Wadzakabanji konse kamene muli lero tikupatsireni Samuel Lwalwa amene akambaza kusefukira kwa madzi komanso zomwe boma lingachite pa kuthana ndi vuto limeneli, komanso kupewa kuti anthu amene amakhala mtsinje kumphepete mwa nyanja asataye miyoyo ndi zakudya zawo. Good morning, comrades, and how are you, everyone? Mwasuka bwanji, mwasula bwanji. Now, comrades, choyamba dera kuti ndipepese makamaka ndiafune zabwino zathu omwe abakhala kumbali mwa nyanja kapena misinje yomwe yasefukira kumangochi kwina ndi kwina southern region. Madera ambiri kunoko ena misewu yaonongeka ndi mvula imene ikugwayi. No, awo ndikuwapemphera tapempherere being a Sunday today kuti anzathu sadagone bwino, koma lero Sunday ayena kuti akapemphere kwa mulungu wawo, koma malo akuchokerawo mwina kuli mazi kapena katundu wawo ndiwonongeka, zakudya zawo zaonongeka chocha kusefukira kwa mazi. Tingwayika m'manja mwa mulungu, komanso tifuseko boma. Nthawi zina boma lathu lizikhala ndi ma priorities. Mvula kumalawi kuno zinayamba kugwa kalekale ngati pa dziko lonse lapansi. Tiyeni boma lathu nthawi zati zikhala ndi nthawi amene muli boma gulani zipangizo zothandiza pa nthawi ya mvula ngati chocho. Chifukwa ma disaster awawa a mvula awawa, ma natural disasters kumalawi kuno amachitika on annual basis. Every year mvula ikamabwera kumakhala zinthu ngati zimene zizi. Tiyeni boma lizikhala lokonzeka, osama kukhala lokonzeka kuti liloweso mboma kapena lipitirire kulamula. Ayi, these small things zimene zimaonesa kuti boma limene timaliyika anthu amene timayika pa mipando ndikulowa mboma, zofoka zawo timaonera nthawi imeneyi ya mavuto ngati amene wawo. Mvula inayamba kugwa kalekale, bwezi pamapa tili dziko lokonzeka kuti chilichonse chizikhala mchimachi. Madzi akasefukira tikhale ndi maboti, madzi akasefukira tikhale ndi mahelikopta, ndege zoti zigawa chakudya kapena kumapulumutsa anthu. Kwa palopa ku Malawi ndege yauluka imakhala yachilendo yongobwera, tilibe ndi ndege yomwe yoti ikhoza kutithandiza, tilibe ndi maboti okwanira. Nyanja ya Malawi inalipo kalekale, panopa mwina tikanakhala ndi 2,000 boats, even maybe over 1 million boats mnyanja ya Malawi omwe akhoza mathandiza nyanja ikasefukira kapena misinje yathu ikuluikulu. Koma ku Malawi tilibe zimene zonse, kati anthu otati anyway tendi zonse tizike manja mwa mulungu chifukwa boma likulephera kugwira ntchito yake yoyenerera pa nthawi ngati imeneyi. Number 2, ndikambepo za anzathu omwe amati ma activist or activism. Activism ndiye kuti ma activist ntchito imene amagwira ndi activism. Kumalawi kunoko munthu wakhala activist. And I'm not an activist. Me, I'm only a campaigner in search of a good leader. Pamene azange era amatiyankhulira ndi ma activist. So ma activist andi ntchito yayikulu kwambiri as compared to a campaigner. Chifukwa ine as a campaigner ndikali ndi mbali yanga. My job is I'm campaigning for a politician yemwe ndifuna azatenge boma ilili after 2025, and I'm campaigning for Dr. Desukabambe. That's the one I'm campaigning for. Ndinamba chita campaign for SKC mpaka nthawi imene anamwalira. Then may so keep on rest in peace. Then after death of SKC, Kabambe came in joining the party yomwe inali ya SKC UTM. Then I continued my support and I'm still campaigning for Desukabambe to this day. So my activists attack Malawi. My only message to you is you must understand what you are doing. Chifukwa anthu ambiri amakusatirani, anthu ambiri mumapasa hope, koma the challenge that is there is mukakumana ndi mavuto anthu amene amakusatirani aja samakuthandizani. That is a fact in Malawi. That's why activism in Malawi muno imakhala yovuta. You are doing a good job. People support you when you say something to their interest. Chimene anthu akufuna mkawauza amasangalala. But the challenge is Malawi sinambe tafika kuthandiza anthu ngati inuyo ma activist. For example,
Lighton Mangochi, comrade Lighton Mangochi, anamangidwa kumzuzu. Atamangidwa, so many people demanded my contacts a family ya kumangochi, kwa akazi amangochi. Tinagawa manambara kwa anthu ambiri amwe amafuna kuti athandizepo kubanja la Mangochi. Enafe tinathandiza patoka. We never got money from anywhere. Koma ambiri anathandiza D2 kubanja la Mangochi, ndipo amapanga ma assurance kuti athandiza. But what I'm getting today is like this. Anthu amene amatenga manambara timbapasa manambara kuti athandize kwa mai Mangochi ku family kwawo, auti ndalama ina iliyonse kwa Mrs. Mangochi sinafike. To me zandikhuza kwambiri. All those people amene amanena kuti asonkha ndalama atumiza kwa mai Mangochi kukalonga, ndalama zimene sizinafike akubanja kwa Mangochi. And I'm just getting this information, and zandiwawa ndipo zandipyesa mtima. Si bwino kutero yayi. Don't pretend that you are good people helping someone akamavuto pamene pasi pa mtima. You don't do that. Mangochi tinali ndi hope yonse yoti Mangochi was helped by the people amene amamsatira. Komanso it's a lesson kubanja la Mangochi. Amangochi panopa akamapanga za activism, ngati zili zoonadi kuti iwo atamangidwa banja lawo silinathandizidwe, it's better for comrade Lighton Mangochi to sit down, make his assessment better, aone kuti apitiriza kumayankhula kapena yayi, because anthu amene amayankhula Mangochi sakumuthandiza akhala mavuto. Ukakhala activist umakamba zinthu zoti zenizeni zomwe ukuona liboma likulephera kupanga, zenizeni zomwe ukuona anthu akufuna. So when you are in problems, people don't come and help you. You better stop. Dibwino kungosiya pangani njira ina, or support a party yomwe ikalowa mboma izapanga zimene izakumvera libwinobwino zimene mufuna mpange. It's just what I'm doing. Ine I'm campaigning for a leader. Sina bise muntu, I campaign for Daiso Kabambe, president wa chipani cha UTM. Sina bise. Ka UTM osakundithandiza, kakundithandiza, it's up to them. Imene Malawi alili. Malawi amafuna azidi azofewa. Malawi ndi munthu wovuta kupanga naye zinthu. Koma ngati ufuna kusina zinthu, tisinde zinthu pachoona. Time pachoona chenicheni. We are campaigning for people, but we are getting nothing from the people amene amati support, which is quite painful. Koma ngati munthu umakonda ziko lanu, munthu umakonda ziko lako, campaigning like that is very good. So mase grant kumaso. People change their mindset, my mindsets. Koma ukakhala mvuto ngati sakuthandiza, it's up to you to think twice, either to go on campaigning or representing the people or not sit down. Ndio tataja kunamiza, because kumangidwa it's not good. Ukabagwira ntchito yabwino yothandiza anthu muziko mwana. Koma ngati atisakuthandiza ukabangidwa uganize kawiri kungozisiya bwa. It's just the same when I'm campaigning for Daiso Kabambe. Akuchipani ina kapanga zawo. Sometimes you can say they are siye. Koma ukasiya ndio tiwezi wena kupangaso sizoyenerera. Shuka sikuti yense wa mchipani angamkonde munthu amene akumpangira campaign president wawo. Shuka kuchipani chakuya anthu amaudindo. Omwe ntchito imene ndikupanga ine ndikamapanga campaign. Ntchito ija amene akupanga ndawo chipani. Kapena uchipani so nawo samapanga campaign yawo. Timangokuma napo pa support ya president. So when I'm campaigning for the leader of a party, akuchipani kaya kundiswaya kakutani, I don't care, because what I care is Malawi to have a better leader. That's all. And why I'm campaigning only for the president, I know kuti kuchipani zipani chili chose ku Malawi chinde anthu opusa, chilinde anthu amagazi osiyana-siyana. Koma ambiri mwa anthu amene amakhala kuzipani amakhala opusa. Kupusa ndi kuthandiza chonchi, amangofuna kuti aone zinthu zikuyenda kuchipani kwawo pamene iwo sapangapo china chilichonse. Akhuza mavala makaka achipani koma they do nothing to the party, or else amatha kuvala makaka achipani koma amafuna azipindula personally kuchoka kuchipani azikadya manyumba mwawo.
So some of us, like me, I'm different from that. When I used to campaign for SKC, panali anthu ena amandithandiza. Yes, akumaiko akunja ena amandithandiza ka ena mwa muno Malawi, koma pamafika pena thandizo limene silimaonekaso ya kazimakhala nawonso avuta. Komanso ukapanda kuyankhulapo zokhuza mmene ndale zikuyendera amakuyimbira phone, Mr. Comrade Wala, why are you quiet? But you get nothing from them. Ndimene anthu amakhalira. So when I'm campaigning, I have to be very careful. Ndikufuna chani? Ndikamapanga campaign chimene ndikufuna ndi chani? Phone ndinayo, gamoto ndinayo. What do I want? What I want is to have a leader in Malawi chimwe akuzaza sinda zikole. Komanso when you are campaigning for a leader, expect that so many people amakuukira. So many people amakuunika. Chifukwa anthu ziko likakhala lolephera, chena Malawi ambiri samaziwa. Ziko likakhala lolephera, siti wolephera kapena makhala musogole wa ziko ayi, koma anthu amene akulamuliridwa. So anthu achakulamulidwa ndi amene amayika msogole pa mpando. So it's up to the people amene timayika musogole pa mpando kumuzuzula munthu tamuyika pa mpandocho, koma tikamalephera kumuzuzula msogole amene tamuyika pa mpandocho. That's why Malawi timalephera. Chifukwa chani anthu samazuzula msogole akhala pa mpando, tikamuyika msogole pa mpando? Chifukwa chani samazuziridwa? Olangala kwise. Choyamba chenicheni ndi kusankhana mitundu. Asogolo ambiri amene timasankha kwayika pa mpando timasankha kuzera mu tribalism, kusankhana mitundu. Uyu ndi mchewa nzathu, olangala kwise silingamuzuzule chifukwa ndi mchewa nzathu. Uyu ndi mtumbuka nzathu, ngakhale akulakwisa silingamuzuzule chifukwa ndi mwana wakwathu, mwana wakwitu. Uyu ndi mulomwe nzathu, akhala pa mpando wa usogole tikamuzuzula ndiye kuti tikhala ngati talakwisa kumtundu wathu. These are things that have killed our democracy. These are things that have made us to be what we are today, a poor nation. Zikolo sauka. So enough, we're making a campaign. Me, I'm from Northern region. Kumpoto. I'm campaigning for somebody from Ncheu or from Ncheu and Tioro, Dasokabambe. I'm campaigning for Dasokabambe, who comes from Tioro, also who comes from Ncheu. Commanding Tumbuka. This is the type of the life or the type of democracy that we must cherish. Ndupanga campaign, muntu oti halfway is a Lomwe or halfway is a Ngoni. Walk Southern region. And then I'm coming from Northern region. So my campaign is not tribal. It's not tribal. Campaign yanga siyo kuza mitundu. Aye. Ni campaign ya Malawi. A Malawian, kumpangira ineyo. Only that I'm coming from the north, him is coming from a different district. Koma chimene kufuna ku Malawi, kufuna usogole wabwino. That's why I'm campaigning for Dasokabambe. Chimozi, I was campaigning for Saulos Chilima in the same trend, the way Ndandinera Papa. We didn't come from the same region. Of course, Saulos Chilima married from north. Komabe, Akazao, Achilima, Mayao, Ndauchirazo. So it was just a mix of people, a mix of tribes. To Pangana campaign. It was and it is. So my activists are talking Malawi. They must understand the people they are campaigning for. They must understand their jobs and the dangers or the disadvantages and advantages of their jobs and the risks that they're taking. Aina umaganiza kodi ndikamapanga chikutabwani. Because akumani mavuto si tikapena ndo sajama kuchemelera amakani magazi okuombola. Comrades, good morning and happy Sunday. Thank you. Like, share, Malawian cameras, right.